Dómsorðið er á þessu leið, stendu Jóhann Rafn Heiðarsson og Trausti Snær Friðriksson. Beintið óbeint tók sem sagt 100.000 manns. Það eitt við í hljóðarinnu. Það sem okkur var sérstaklega mikilvægt að stuðningur við kröfusamtakana nær greinilega langt út fyrir raðir félagsmanna. Fjárhagslegi hvatar, öðru nafni bónusar, virka ágætlega á afköst fólks sem vinnur líkamleg, velræn eða einföld störf. Það sem krafist afgreiðslu á fyrirfram ákveðnum ferlum eða endurtekningum. Sem krafist sköpunar eða hugsunar, hafa fjárhagslegi hvatar öfug áhrif. Þeir leiða til verri útkomu og það sem meira fólk líklegra til að finna leiðir til að komast ódýrt frá verkinu. Heldur hann að reyna að skila af sér góðu verki. Hvað kemur þetta þessum fundi við? Af hverju eru við hér? Eftir allt sem á undanegengið láta stjórnmálamenn velferð heimilana í hendurnar af því fólki sem olli hruninu. Eins og það sé bara í stakasta lagi. Þeir segja að það séu komnir nýjir eigundur. Já, þá lítur það að vera í lagi, er það ekki? Deildarstjóra sem áður fengur feita bónusa er ekki bara áfram í fyrir stöðum. Þeir eru sumir líka ráðunir inn í ráðuneytin sem ráðgjafar. Og hvað kom út af því? Gerfi lausnir í 15 liðum. Ekki ein einasta alvöru leiðrétting hefur sett dagsins ljós frá þessu fólki. Nema fyrir þá sem fengu allt eða nánast allt að láni. Og hverju voru það? Þeir tekju hæðstu. Úrlausnirnar eru hannaðar fyrir þá. Þetta hefur allt snúrast frá og með 19. februar. Stjórnkerfið, fjármálafyrirtæki og aðrir meðvirkir fullonir valdafíklar skulu nú gjöra svo vel og byrja að taka til eftir sig eins og fólk. Stjórnbóðana fyrir dómstóla endurheimta þýfi og almenn taka ábyrgð á því sem að þau fá borga fyrir að vinna fyrir að sinna fyrir þegna landsins. Þið eru ekki lengur að vinna fyrir stjórnbólaflokka. Þið vinnið fyrst fyrir Ísland og Ísland. Málum saman hafa dunið yfir okkur fréttir af spillingu og siðleysi í fjármálakerfinu. Nú síðast þær fréttir að bankarnir hamist við að afskrifa tugmilljarða skuldir útrásarbanka. Að sömu menn og keyrðu allt í kaf fáu fyrirtæki upp í hendurnar eins og enginn sem morgundagurinn. Á sama tíma á að kreista síðustu krónuna. Landflótti er ein af afleiðingum úrræðileysi stjórnarmanna. Hver á að borga ef við förum úr landi? Einhver góður maður sagði að best væri að við færum öllu landi og skildu ríkisstjórnina eftir. Ég segi fara úr landi því flótti úr landi er eins og sama sem merki við aumingjaskap. Sem það er ekki. Að fara úr landi er vissulega valkostur fyrir marga. Íslenskur almenningur er orðin